Tajmilt-ik, akken i d-nniɣ, tajmilt-ik d tameqqrant, annect-ilat, d tameqqrant mliḥ, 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 mliḥ. Ass-agi-nni, amzun tḍehren-d-iyi-d akk iberdiyen. Tidet kan, d ayen igerrzen mliḥ, axaṭer nɣan-aɣ aṭas n yimezwura, neɣ ẓriɣ ara ad yili ḥemmlen mliḥ tafransist, ɛecqen deg-s. Ɣilen tessufuɣ, ur tessufuɣ ara. Ayen ayɣer, axaṭer aseggas-agi-nni, melmi ad teṭṭfeḍ tutlayin, neɣ tutlayin yuẓen ar zdat, i lukan d lebɣi ad nexdem, ad nefren. Ad nefren, axaṭer aṭas i yeẓẓayen ar zdat, i lukan d lebɣi deg-sent ad nagem, neɣ deg-sent ad nezdem, axaṭer d nutenti i d tafat ar zdat, d aɣ-yernun ad neṭṭef d imedyaten i ilaqen ad ten-id-neṭṭef i wakken ad ten-neḍfer. Gar wayen walaɣ akka dagini, aseggas-agi-nni, d ayen, ahat yella wacu i yi-sdehcen cwiya. D acu bɣiɣ ad ẓreɣ, neɣ asteqsi-inu ad yili deffir-s. D acu nezmer ad nexdem aseggas-agi-nni, ma nesɛa ahat tadfa, neɣ amek akken yessefk-a. Tadfa yessefk-a, ahat tadfa yessefk-a, i wakken ahat ad nessexdem deffir tigzi n uselkim, neɣ les réseaux de neurones, neɣ l'intelligence artificielle, d ayen i ixeddem aseggas-agi-nni Google, i wakken ad ixdem tasuqilt gar tutlayt ar tutlayt nniḍen. Fiḥel ma nɛedda-d akk nekkni s deffir-s, ad nesɛeddi awal s wawal, d netta akken d ayen wa s deffir n wa. Wama ad d-nefk kan ahat tadfa yessefk-a akkagi neɛtah, acu ilaq ad ilin classifié n wayen nniḍen, i wakken ad nessaweḍ ahat ad nselmed s tegzi n uselkim, ad nexdem, neɣ ad nexdem tasuqilt ula idlisen imeqqranen i yellan di ddunit. Ihi asteqsi wis sin, d acḥal i ilaqen ad timɣur tadfa-agi n yisefka i wakken ad nessaweḍ ad nxeddem ayen i txeddem Google aseggas-agi? Abrid nniḍen, tanemmirt, tanemmirt ɣef teqbaylit akked teglizit, d ayagi i ilaqen ad nẓer. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Farid. Tanemmirt a Farid. Tanemmirt-ik a Farid i usteqsi-inek. Tura, tudert-d Google tasuqilt tawurmant, automatique, i s-qqaren waqila s teqbaylit, automatic translation. Llan widak, timlilit waqila, mačči taneggarut, n uqbel theddren, mmeslayen-d akka ayen d ayen kan d isekkilen. Yella yiwen, llan widak i iqeddcen tura, bac ad d-rren tasuqilt tawurmant, tmaziɣt, llan widak i ixeddmen. Tura, agi neɣ acuɣer yuɛer sujet-inu, s tama-inu, la traduction automatique, d amecwar annect-ilat. D amecwar annect-ilat. Tura waya i xedmen, kini d ayeni, nezmer ad t-nernu ayen ilaq wac neɣ taffa n yisefka à la base de données. Parce que dina amek, techniquement, amek i tetteddu la traduction automatique. Ad neddem aḍris s teqbaylit, ad neddem aḍris s teglizit, umbeɛd programme informatique, programme informatique, en fait, le programme informatique, la traduction automatique, c'est pour ça ma truḥ Google, ad s-txedmeḍ kan akka cwiya, ad tesɛiḍ ad txedmeḍ akken un français littéraire, neɣ un anglais littéraire, n'importe quoi la traduction. Ahil-nni, il est bête, hein, il est bête, c'est vraiment, ur fehhem ara d acu, ma tetraduit deg Google, ad terr teglizit, ur fehhem ara. C'est un programme, fkan-as-d umuɣ, neɣ iḍrisen, fkan-as-d iḍrisen, fkan-as-d tasuqilt s teglizit. Netta ad ixeddem en parallèle, ad iddem awal-nni d ayeni, ad iẓer d acu yellan zdat-s, ad iddem awal-nniḍen, ad iẓer d acu yellan zdat-s. Nekkni tura deg teqbaylit nesɛa retard, ulac, d acu i nɣan nekkni, ulac le corpus, agerbuz, ama yella nezmer ad s-nsemmi agerbuz, le corpus, ulac agerbuz, ulac, ur nesɛi ara, ur nesɛi ara un corpus ameqqran. Bac ad txedmeḍ la traduction automatique, ilaq-ak, zɛa, ttqellibeɣ d ayagi, rɛid, ad wen-d-sekneɣ anda llant le corpus, corpus-nni sxedmeɣ. Heroku. Voilà. English Kabyle. Voilà. Waya, nekk tura d acu xedmeɣ d ayeni, English. Ataya. C'est, en fait, c'est un fichier XML, akka i daɣen i yemmug la traduction automatique. Nutni ad ddmen awal-nni, neɣ aḍris-nni, ad t-xedmen akka dans un fichier, umbeɛd ad xedmen l'équivalent-ines s teglizit neɣ s tefransist. Umbeɛd ad iɛeddi un programme, ahil, d acu ay yexdem, netta ad iɣer kan, ad iẓer kan ay tura, nefka amedya, aql-ak ad ay tura, hand me the paper, efk-iyi-d aǧernan-nni. Lukan ad s-tefkeḍ wagi i Google, ad iḥfeḍ, ad ilmed belli hand me, efk-iyi-d s teqbaylit. Atan txedmeḍ yakan, txedmeḍ, teddiḍ cwiya deg la traduction deg tsuqilt n teqbaylit ar teglizit. D acu, ilaq, mačči adef, mačči, ilaq imelyan, imelyan akka-yini n les phrases akka, akka am-tt-yini. Llan widak i ixeddmen, widak i yessen, yella yiwen Muḥend Belqasem deg tmurt, ixeddem asekker, awurtman, le traitement automatique n tmaziɣt. U nekkni d ayen i ixuṣṣen daɣen, ulac, tura kan i nebda. Ulac akk i tanect-a-yini, bac akken ad tawḍeḍ mbeɛd tasuqilt, tasuqilt, ccɣel am usqam akkenni, c'est la cerise sur le gâteau, d tinna i d taneggarut akk. Bɣiɣ asteqsi-inu d win ara yellan s deffir. D acu d tafa, neɣ tafa, d acu d la taille i ɣ-ilaq? Ilaq imelyan, imelyan n les phrases. D imelyan. Mačči 1000, 1000, tura, ẓriɣ ma yella ssent-as, ma yella tessneḍ, tesliḍ, ayen i neqqar l'apprentissage machine, voilà, machine learning. C'est ça. Nutni, machine learning, oui, d almad n tmacint s teqbaylit, almad n tmacint, ima truḥ ma Siri, par exemple, tura ma Siri, neɣ ṭumubilat i yetteddun akken iman-nsent, c'est des algorithmes, hein, c'est des algorithmes i yellan deffir, qqaren-as machine learning, d almad n tmacint. Almad n tmacint, bac ad telmed, ilaq-as imelyan, imelyan n les exemples, imedyaten. Wiyi, ɣur-s l'algorithme-nni, wiyi d amedya, c'est un exemple. Ma tefkiḍ-as 100, neɣ tefkiḍ-as 1000 wawalen, ur tettedduḍ ara, ur tettedduḍ ara s aɣerda ad iɣli. L'algorithme-nni drus-as mliḥ. Mais Google Translator mačči d ayen i ixeddem, hein? Google Translator, machine learning, acu ixeddem? Ttawin-d des millions de bouquins, évidemment, dans de différentes langues. Après, mačči deux mots xeddmen. Xeddmen jusqu'à 5000 mots. Ils peuvent traduire plus de 5000 mots à la fois. Ur ẓriɣ ara tura nekki. Après, yezmer ad yeṭṭef, par exemple, le premier mot en relation avec le dernier mot, sans aucun problème. Des réseaux de neurones de taille vraiment importante. Mačči juste des phrases, d'énormes textes. Tura nekki, c'est-à-dire, ur zmireɣ ara ad kecmeɣ déjà tmecqaqa akk n machine learning-agi, ur ẓriɣ ara, nekk tura i d-wwḍeɣ daɣen machine learning-agi, tura d ayen i xeddmeɣ. D acu i ẓriɣ, d acu i ẓriɣ? Ẓriɣ belli nxuṣ deg ugerbuz, deg le corpus. Nxuṣ mliḥ, mačči kan d lḥaǧa, mačči d taɣawsa d ayen i yezmer ad d-iqɛed yiwen iman-is neɣ sin, ilaq akkenni, ilaq d tirebbuyaɛ, c'est des équipes dédiées, hein, d ay d tafellaḥt-nsen. Ilaq d tafellaḥt-nsen ad ttarran deg tmaziɣt, isem-is, soit ad traduyen, neɣ yesqan akkenni l'étiquetage morpho-syntaxique, c'est-à-dire awal-nni tura, awal-nni d acu i d isem, neɣ d amyag, neɣ d arbib, neɣ d tanzeɣt. Waya d ayen i ixeddem Belqasem, d ayen i ixeddem Belqasem. Tura, netta daɣen, c'est-à-dire, nekk ceyyɛeɣ-as un texte akka-yini, brut, akken d aferfaf. D acu i ilaqen, netta yettqellib akka-yini l'étiquetage, c'est-à-dire, nekkni d ayen i ilaqen, ilaq ad neddem un corpus. Sɛiɣ aṭas les corpus, aṭas n yiḍrisen dayini, d aglaw kan d-ijemɛen. D acu akka, ilaq ad wen-d-sekneɣ wayi d amedya. Ilaq wayi tura, ihi, ayi ad tt-id-tiniḍ, ad s-ternuḍ, ad wen-d-sekneɣ kan akka-yini, interjection, interjection, umbeɛd akid, wayi tura, ad s-xedmeḍ adverbe. Atan amek yetteddu, c'est-à-dire, umbeɛd akid, tamacint-nni, awen yili bad, netta ad iẓer, ad yaweḍ, ihi, ad iẓer d acu yellan zdat-s, interjection. Tura, c'est un adverbe. Zik-nni, c'est un adverbe, neɣ d isem. Ddiɛayat-nni n zik, et cetera, et cetera, yakk. Imagine tura, anwa i k-ixedmen akka 1 umelyun wawalen akka. D amecwar annect-ilat, tezmert ad txedmeḍ kan akken iman-ik. Imi d-wwḍeɣ da, ihi yuɣal d asteqsi nniḍen. Iwakken ad nexdem akkenni, wayen nniḍen akk, soit ilaq nekkni ad d-ikkren akk, neɣ ad nesɛu tamurt. Mačči d tamurt i tt-id-iččan, mačči d xaṭi, ilaq kan, ala, dinna ɣas gna uqerruy i t-ixeddmen, taglizit akken ur d-nɛiz belli ulac akka, ulac takadimit i sen-innan xedmet-d wagi, xedmet-d, non, xaṭi. C'est-à-dire, ma yella d amussnaw, nekkini, ça m'intéresse, nekk zemreɣ ad xedmeɣ wagi, ad ɛeẓreɣ, ad qqimeɣ uḍan, ad qqimeɣ ussan, zemreɣ ad xedmeɣ wagi, parce que iɛjeb-iyi. Ama d yis, bɣiɣ ad fehmeɣ amek i yetteddu machine learning, amek i yetteddu, amek akka yini, ad s-tehder i tilifun akter, amek, amek. Fehmeḍ? Bɣiɣ ad fehmeɣ. Zyes ad teddu teqbaylit, ad nesɛu un corpus étiqueté, zyes nekk daɣen fehmeɣ, ẓriɣ d acu yeḍerrun zdeffir. Wa, zyes tettenhar, zyes d taksawt. Ẓriɣ ara rriɣ-d isteqsiyen. Muḥend? Nekkini, bɣiɣ kan cwiṭ, nekk d tiɣri, bɣiɣ ad greɣ, axaṭer cukkeɣ inelmaden, wid yeqqaren tamaziɣt, ama d wid i tt-yesɛan s tutlayt tayemmat, neɣ wid i tt-ixeddmen deg lemḥan iberraniyen, xuṣṣen isegzawalen. Ilaq xerṣum, nekk cukkeɣ, xerṣum ayen yellan yettwaru ar ass-a, ilaq ad yili deg usegzawal. Seg ilaq ad yili usegzawal yesɛan xerṣum imeslayen akk yettwarun ar ass-a. Asegzawal-agi, mebla ma nenna-d wid werɛad nekcim deg yidlisen. Tayagi tlaq ahat, tlaq tcemlit. Ahat tlaq tcemlit, ur ẓriɣ ara kan, axaṭer tura aṭas i ixeddmen, acu kan kul yiwen weḥd-s, ur walaɣ aṭas imawalen, aṭas isegzawalen. Meɛna llan wid, ma akka i d-nniɣ di tazwara, sɛan lexṣaṣ, yella win ixuṣ, axaṭer win ilemden tameslayt ur s-yewɛir ara akken ad inadi, ad inadi. Yewɛer-as, ilaq win ara t-iɛawnen, ilaq asegzawal-nni ad t-iɛiwen. Xaṭer tikwal asegzawal-nni yuɣal s timmad-is d ugur. Ad yuɣal amzun akken d adlis nniḍen, yeɛni ilaq ad yefren. Nekkini ɣaleɣ ɣef kra isegzawalen, d taẓayt i d-rnun. Axaṭer tikwal ad ruḥeɣ s ameslay, ad afeɣ ad d-rnun tlata neɣ rebɛa, ur ten-ssineɣ ara, ur ten-ttafeɣ ara. Tikwal maḍi, llan isegzawalen d-ufiɣ ameslay ad d-fken amegdawal-ines, truḥeḍ ad tnadiḍ, ur t-tettafeḍ ara deg usegzawal. Ur t-tettafeḍ ara, neɣ tikwal ad d-skecmen tanfaliyin nniḍen, ur teẓriḍ ara anta-tt. Ad d-skecmen di lemtel taqbaylit, ad d-skecmen tamẓabit, neɣ ad d-skecmen balak tacelḥit, axaṭer tamẓabit ahat teqreb, yezmer ad d-skecmen tameslayt tamaziɣt n Lmerruk, ur d-qqaren ara, bla ma nnan-d. Anelmad yezmer ad yettɛewwiq, ad iɣil belli d taqbaylit ur t-yessin ara. D ugur, d ugur ameqqran. S wayagi, greɣ-tt-id d tiɣri. Yernu yella lḥir deg wannect-agi, ilaq usegzawal yemmden, s lɛejlan, s lɛejlan, tlaq tcemlit deg wayagi. Agi kan, bɣiɣ ad d-cehdeɣ kan ɣef wacu xeṭṭer tudreḍ, Jean-Marie Dali, kan ssneɣ yiwen wergaz i t-yessnen, bac ad d-nini amek ixeddem netta. Ixeddem, yesɛa, ixeddem akka yiwet n ṭṭabla, yiwet n ṭṭabla d tameqqrant, tdewwer. Tdewwer, mbeɛd yettarra akka tiwraqin s isekkilen, ixeddem isekkilen. Bac akken fiḥel ma yekker ad inadi, idewwer-itt kan. Dewwret, ma yeḥwaǧ isekkilen, ma yufa-d awal ajdid, ad yernu s amkan-is, ṭṭabla akka, weḥd-s kan ixeddem weḥd-s. Wagi d lɛebd i t-yessnen, i t-yeẓran amek ixeddem amawal-ines. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa aṭas, leḥwayeǧ tijdidin, aṭas leḥwayeǧ i ixuṣṣen, terniḍ-t-id, tanemmirt tameqqrant. Bakken ad d-iniɣ tanemmirt imi d-terniḍ, a Muḥend, mi d-tenniḍ xuṣṣen isegzawalen, Ayen i d, yezmer ad tafeḍ asegzawal, ad iqqel d asegzawal yakan d ugur, ayen i d-nniɣ, d problème. Nekki ufiɣ ayen i d-nniɣ akka-yini, mi ttnadiɣ yakan isegzawalen-ayini deg l'internet, akka acḥal ad afeɣ awal, tura, ila ilaq ad nehder ɣef wawalen imaynuten, la néologie, tiswiɛin nekki d ayen, ccɣel tetti lḥir akka, qqareɣ-as ansi d-ikka wawal-ayini, efk-iyi-d l'étymologie-nni-ines, ad tt-xedmeɣ. Ẓer mi zegni tura mi wen-d-splikeɣ, mi wen-d-nniɣ akka-yini ansi d-ttekken wawalen imaynuten, ad wen-d-yas ccɣel d ǧdid, yerna ad ken-iɛjeb wawal-nni. Ma teẓreḍ ansi d-ikka. Llan isegzawalen, ad k-d-tger akka, ad k-d-tger awal, ad k-d-yini, débrouille-toi, nekkini ufiɣ-t-id. Yezmer ḥal awal iṣeḥḥa, atan wwin-t-id deg tmacaɣt neɣ deg tcelḥit, d acu ma d asegzawal, asegzawal, ma d asegzawal n tegnizit, Oxford neɣ kra, aḥric aneggaru akkit, ukessar akkit, c'est l'étymologie, ansi d-ikka wawal-nni. Parce que tagnizit tewwi-d acḥal n wawalen nutni daɣen i taṛumit. Mbeɛd, taggara akkit n tewwurt, l'entrée d'un dictionnaire classique, hein, tafeḍ taggara, l'étymologie, amezruy n wawal-nni, ansi t-id-ikka, ansi d-ikka. Nekki, tura, yiwet, d acu bɣiɣ ad d-rnuɣ, asmi ara sɛuɣ, asmi ara zemreɣ ad sɛuɣ lweqt akka-yi, acu bɣiɣ ad d-rnuɣ, imi d-awḍeɣ akka ad d-rnuɣ awal d amaynut. Rniɣ-d awal d imaynuten akka ma naru, ilaq ad s-d-rnuɣ l'étymologie-ines, ansi d-ikka. Yezmer lḥal ad yili yiwen issen taqbaylit mliḥ, issen tamaziɣt, il s'intéresse à l'étymologie, hada ad t-yaf deg usegzawal-agi. Tinna daɣen i d-udreɣ akken i zgelli-nni, akka, teɛreḍ ma d tacelḥit neɣ d tacawit i t-id-wwin. Tin mi k-d-nniɣ i zgelli-nni, sebɛa tesyar deg yiwen ulemsir. Asegzawal ilaq ad tefruḍ deg tazwara. Nekk bɣiɣ ad xedmeɣ asegzawal n tegnizit teqbaylit. Ur d-ggareɣ taɛrabt, ur d-ggareɣ taṛumit, ur d-ggareɣ tacelḥit daɣenni, ur d-ggareɣ tatergit. Neɣ ad qqimeɣ deg teqbaylit. Nekk ad k-fkeɣ kra n tseqsi. Tamezwarut ad k-d-iniɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛumer, tanemmirt. Acuɣer tanemmirt? Tamezwarut, la présentation-inek amek i tt-id-txedmeḍ tgerrez. Teɛǧeb-iyi amek i d-thedreḍ, amek i d-temmeslayeḍ. Igerrez, igerrez mliḥ. Tis snat, bɣiɣ ad ruḥeɣ ar les pratiques de lecture akka seg wass-agi. Xaṭer ilaq ad nẓer belli tasuta-agi d-yekkren, neɣ lǧil-agi i d-yekkren, mačči am nekni ur qqaren ara lkaɣeḍ. Déjà nekni llan kra uɣalen am nekkini ur ttaruɣ ara f lkaɣeḍ, tineggura-agi ttaruɣ ɣef tilifun, ttaruɣ ɣef tilifun, ttaruɣ ɣef l'ordinateur directement. Wigi d-yekkren akkagi, ur ssinen akk d acu d lkaɣeḍ. Ma tewwiḍ-as-d lkaɣeḍ, akka i d-yettwali amzun akken deg Moyen Âge i d-truḥeḍ, neɣ. Donc taqbaylit, acu lmeɛna-s taqbaylit? Ma nebɣa ad tecɣeb wigi imecṭaḥ-agi d-yettnekkaren akkagi, nekkni ilaq ad sen-nesɛeddi, ama sur les outils mobiles-agi, ama f l'ordinateur, neɣ f uselkim. Tin ar ɣur-s asegzawal neɣ dictionnaire. Neẓra ma d-ddmeḍ wagi Oxford-agi-nni, dictionnaire-agi-nni, bac akken ad t-id-trefdeḍ, déjà ilaq ad tiliḍ txedmeḍ ciṭṭaḥ la musculation. Xaṭer bac akken ad tqelbeḍ, ilaq ad tiliḍ testufaḍ. Alors ɣef tilifun neɣ ɣef, yeshel, ad tnadiḍ awal, ad tekkiḍ ɣef wawal, ad k-t-id-yefk. Donc, amgarad meqqer mliḥ gar lqaɛa d igenni. Ar aseggas-agi nekkni ur nesɛi ara, ulac asegzawal-agi sur internet, même Kamal Buɛmara, nniɣ-as yiwwas, ayɣer ur tettxemmimeḍ ara ad txedmeḍ asegzawal-agi-inek? Même si balak, sur le plan financier, il va pas être rentable i netta, ahat, neɣ ad yili ttawil amek ay yella rentable. Imi lkaɣeḍ simmal yettuɣal, sɛiɣ dictionnaire deg uxxam, ur t-nessexdam ara. Am medden merra ur t-nessexdam ara. Ad iruḥ sur internet, ad iwali ɣef Wikipedia, neɣ ad iwali. S wannect-agi ara nintéresse wid ixeddmen, neɣ wid yebɣan ad ḥefḍen taqbaylit. Da kečč mi txedmeḍ-t-id usegzawal-agi, wid yebɣan ad ḥefḍen taglizit s teqbaylit, akka k-d-iniɣ d ayen yelhan. Axaṭer widak-nni ara iḥefḍen taglizit s teqbaylit, ccɣel txedmeḍ-asen-d tiqenṭert f fiɛuḍ ad d-iɛeddi deg taɛrabt, neɣ ad d-iɛeddi ɣef trumit, ad d-iɛeddi direct s teqbaylit, deg-s ad iḥfeḍ tagnizit, ad tt-iḥfeḍ xir n wamek akken ad tt-iḥfeḍ s taɛrabt, u deg-s ad iḥfeḍ taqbaylit. Xaṭer ma tḥefḍeḍ, ma tlemdeḍ, ur ilemmed ara kan, ma taqbaylit ad yuɣal ad tt-yissin amek ad tettaru, mi ara yessikid amek ttwarun wawalen, amek ad yuɣal akken ara yeḥfeḍ taqbaylit-is. Tis snat, bon, ahat ad ṭewleɣ ciṭṭaḥ, la prononciation, nwala sur Google Traduction, i d-yenna umeddakel-agi-nneɣ. Tella la prononciation électronique da, ma tekkiḍ ɣef wawal tikwal, ad tesleḍ amek, ahat nekk ur nessaweḍ ad nexdem annect-agi yiwwas, d ayen igerrzen. Taneggarut maḍi, ur kem-ṭewwileɣ ara awal. Iɛǧeb-iyi-d imi d-tesseddaḍ akkagi des références au patrimoine culturel. Mulud Ferɛun, Tafunast Igujilen. Mi taqbaylit, ma d awal kan ad tettbin d taḥerfit. Kuni ilaq isegzawalen-nneɣ, ilaq ad nettak lwelha akkagi, ad nettwellih lɣaci ar wayen yuran, ar imyura-nneɣ, ar wid d-yessuffuɣen, ar icennayen, neɣ ar taggara. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Ɛmer. Waḥed, tanemmirt-ik tameqqrant. Tefkiḍ-d sin tamawin, tamawt, ad zwireɣ deg tis snat. Imi tudreḍ-d la prononciation électronique. Wayini ay d-iniɣ d yiwen d iswi, c'est un objectif daɣen i xedmeɣ, bac akken anida deg usegzawal-ayini anelmad, ad nedder kan akka yiwen amedya, book, dayini, ad truḥem ɣer isegzawalen i yellan deg l'internet, ad tafem dayini, tzemreḍ ad tekkiḍ dayini, ad k-d-inṭeq awal-nni, amek i t-xedmen s teglizit. Wayini d azmar ur zmireɣ ara kan, mazal ur zmireɣ ara ad t-rnuɣ. Uma yella deg uqerruy-is, bɣiɣ ad rnuɣ tayi, ilaq, mačči kan bɣiɣ, ilaq, ilzem ad yili. La prononciation phonétique, c'est-à-dire la prononciation yakan, parce que ad ddmeḍ yiwen i yeɣɣaren tura deg CEM, neɣ ad s-nini win i yeɣɣaren deg lycée, neɣ tasdawit, win yeɣɣaren ara tasnilest, linguistique, ur ara d-yissin ad d-iɣer l'API, l'alphabet phonétique international, ur s-yettissin ara. Donc, d ayen ilaq, wayi, afaylu, ilaq fichier audio, ad t-rnuɣ dayi, ad d-yaweḍ unelmad, ad ittekki fell-as, ad d-iffeɣ ṣṣuni, ad isel amek neṭqen book s teglizit. Nezmer, ilaq ad t-nexdem daɣen i teqbaylit, ilaq ad d-afeɣ widak ad d-neṭqen awalen s teqbaylit, mbeɛd ad nexdem-t-id di fichier audio, ad nsenṭeḍ ɣer dayini, ɣer usegzawal-ayi. Donc, wayini, d tanqiḍt tameqqrant i d-tenniḍ. Nniɣ-d, nniɣ-ak-d, tella deg lbal-iw yakan, bɣiɣ ad tt-rnuɣ, ur zmireɣ ara kan. Nekk tura d tamek, c'est des priorités, ilaq zwareɣ, llant leḥwayeǧ i yezwaren, tiyini ad teǧǧ d tineggura. Tanqiḍt tamezwarut akk i d-tewwiḍ, tasuta n tura, génération, akken i d-tenniḍ tura. Akken qqaren-d tura, nekkni d tutlayin, amennuɣ, les batailles, c'est amennuɣ de l'internet, c'est technique, hein, la bataille, c'est le combat technologique, neɣ la bataille technologique, mačči tura deg lkaɣeḍ, tura kullec atan deg l'internet, taqbaylit, tefkiḍ-d amedya, yiwen anelmad ma yella iruḥ ad inadi awal s teglizit, ur yettaf ara s teqbaylit, ad d-ikk d taɛrabt neɣ ad d-ikk d trumit, ad s-d-izzi bac akken ad d-yaweḍ awal-nni. Iwacu ur s-nettak ara ttawil ad iruḥ srid deg teqbaylit ar teglizit, neɣ deg teglizit ar teqbaylit? Yerna tjebdeḍ-d daɣen awal yelha mliḥ imi d-tenniḍ yezmer wanect-nni ad yelmed même taqbaylit. Ma d aqbayli ad yelmed taqbaylit. Ẓer mi zgelli-nni ssken-aɣ-d awalen, aru, ad d-issufeɣ akk tawacult-nni n waru. Ad tlemdeḍ, mačči ma tessneḍ kra n wawal, tzemreḍ ad d-tawiḍ tlata wawalen d ijdiden, d imaynuten, ara tlemdeḍ. Nekkni tura, wayini, wayi, nekki, lukan ad afeɣ, ilaq akka yili, ilaq akka asegzawal aynutlayan, akka am Oxford, ma ilaq n teqbaylit. Ilaq asegzawal ad yesɛun waḥed 20000, 30000 wawal n teqbaylit, ad yili deg l'internet. Nekk n Ayt Kamal Buɛamara, tura netta isuffeɣ-d tizrigin, taẓrigt n lkaɣeḍ, édition papier, tura ad tafeḍ yella deg l'internet, ay d-iniɣ yella wugur di droit d'auteur, hein. Nekk tura, ima truḥem ɣer GitHub, ima truḥem ɣer GitHub ay yili. Ata dayi tangalt, le code-nni akked dictionnaire-nni. Mais ur tettafem ara awalen-nni. Ur tettafem ara akk, cwiya kan ǧǧiɣ-d sin neɣ tlata. Acuɣer? Parce que kkiɣ fell-as aseggas neɣ sin, izmer, lukan ad s-d-serrḥeɣ akka, izmer ad d-ikker yiwen ass-a azekka deg la Chine neɣ deg Lhend, ay d-issufeɣ une application web n teqbaylit, ur d-ihder ara ula d awal n teqbaylit. Ay yiwen akk i tin ixedmeɣ akken ad t-yawi deg yiwen wass. Donc, ma yella wugur, yella wugur di droit d'auteur. Akka-yi iban di droit d'auteur, tzemreḍ ad tt-id-tessufɣeḍ, ad s-tt-id-tbeggleḍ, iban. Mais di l'internet, c'est le Far West, la jungle. Ma yeddi d ayini, nekki bɣiɣ, d acu bɣiɣ d ayini, bɣiɣ wagi le code ayini, d win l'essentiel. Yiwen ma yesɛa tura iheyya deg uxxam-is, yesɛa asegzawal iheyya n taɛrabt taqbaylit, neɣ taqbaylit talmant. Izmer ad t-id-irnu ɣer dayen, ad d-iffeɣ s talmant tagnizit. Ur yettbeddil kra, ad d-irnu kan awal-nni, ad s-ibeddel. Donc, mais, c'est-à-dire, sɛiɣ lḥeqq, akken i tettxemmim, i ttxemmimeɣ. Ilaq wayi, asegzawal aynutlayan, monolingue, ilaq ad nesɛu yiwen deg l'internet. Ur yettili ara kan akka d lkaɣeḍ. Tanemmirt-ik. Naṣer, Tanemmirt merra. Tanemmirt-ik, kečč d-yusan dagi tefkiḍ-d ccɣel. Tura ad k-nesteqsi, ccɣel yesɛan lmeɛna, yesɛan azal. Nekkini sɛiɣ tlata iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, acḥal n wawalen i tessawḍeḍ tura akka? Beɛda acḥal n wawalen di teqbaylit, uma taglizit, fiḥel ma nemmeslay fell-as. Acḥal n wawalen n teqbaylit i ikecmen? Ma yella wamek, aseqsi wis sin, ma yella wamek, wid ay kra yawḍen akka daxel ad yesteqsi, ad yewt, ad yaf ulac awal, yezmer ad t-yernu, neɣ yezmer ad t-yernu, muqel, ad t-yernu, wakken akken yaweḍ lexbar kečč, akken yaweḍ yizen belli ahan leflani yebɣa ad d-yernu akkagi, ama s yisem-is, ma bla yisem-is, sakin kečč ad twaliḍ, ma yeffeɣ fell-ak, balak illa, balak ulac, balak din akken yura, neɣ yura akken nniḍen. Hada. Wagi cwiṭ Rebbi ad iɛawen s waṭas, xaṭer ma nettekki dagi, ma yella yiwen ad deg-neɣ ad yekcem abrid yessers kan yiwen wawal, aql-aɣ déjà 40 n medden dagi neɣ 50, 50 wawalen ad d-yernun akka ɣur-i. Yernu ur yi-teɛǧib ara talɣa-ines, xaṭer lliɣ ttṛaǧuɣ akter. Lliɣ ttṛaǧuɣ ad yili d asegzawal, am akka yemmed wawal, am Kamal Buɛmara, neɣ am Dali Dudr akken dinna, ad d-yefk awal, u ad d-yefk anamek-ines, neɣ inumak-ines, u ad d-yernu lemtel, neɣ ad d-yernu une référence culturelle, d-yeqqar Muḥend, isara yeṭṭef. Xaṭer tura yella umawal n usegzawal. Di l'internet merra ččuren imawalen. Awal s awal, awal s awal, tikwal d awal, akka, zwaren-d imeddukal-agi-nneɣ, mačči d amawal i nezmer ad nessexdem, xaṭer awal yellan deg teqbaylit ulac-it deg-s, ddmen-d awal nniḍen n tcelḥit n temẓabit, kullec ur teẓri ara belli d tamẓabit. Tagi d ayen, awufan, mi nehder ɣef le corpus, awufan, ayen akka yura Kamal Buɛmara, ma yezmer ad s-d-iserreḥ, neɣ ayen yellan di Dali, xaṭer yella sur internet, akka, ad yettekki, ad d-issum akken ar ɣur-k, ad yeqqim din, ad yili yeqqaren d aswir de base, akka, isara neqleɛ, mačči kan d ajdid. Awal-a, ternuḍ kečči d wigad-nni, neɣ ulac, ulac. Nesɛa sin yisegzawalen, Dali akked Buɛmara, wigi nezmer ad nernu. Ur walaɣ ara mliḥ wakken n Ḥeddadu, ur ẓriɣ ara ma yezmer ad yenfeɛ, ur yenfeɛ ara. Maca nezmer ad nebdu s wannect-agi. Ayen d-yura Dali, ur d-yura ara, aql 90 di lmiyya, 50 di lmiyya, 90 di lmiyya, deg wayen ttmeslayen deg At Mengellat merra tid-, llan wawalen ur ten-id-yessedda ara netta, ɣas akken qqaren-ten medden. Aseqsi nniḍen, dayen, fukeɣ-t-id. Wigi, ma nessekcem Dali, nezmer ad nessekcem ula d Buɛmara, aql ad d-iɛawen s nnefs, wala, tanemmirt. Tanemmirt a Naṣer, isteqsiyen-ik sɛan azal mliḥ, i d-nas ad d-taweḍ ɛamayen, sin iseggasen. Teṭṭef-iyi tama-nni n tegnizit, teṭṭef-iyi aṭas. Mbeɛd tura, ussan-ayi, ussan-ayi bdiɣ taqbaylit, bdiɣ, llan kra, llan widak i yi-yettɛawanen daɣen deg tmurt, ay ttceyyiɛen awalen n teqbaylit, d imedyaten. D acu ad k-d-iniɣ? Tudert n tula-agi, c'est-à-dire, ur teqqar d ayen i yi-iɛejben daɣen, imi d acu i ixuṣṣen, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu i ixuṣṣen daɣen deg usegzawal-agi. Tayi tura lemtul, acuɣer ur d-rnuɣ ara lemtul? Ɛerḍeɣ ad d-rnuɣ, akka ad d-fkeɣ des clins d'œil culturels, akka akka tafunast igujilen, ayen d-yuder Muḥend. Lemtul, ugadeɣ ur tt-sellikeɣ ara. Ayen nɛti d acuɣer lemtul, ur zmireɣ ad tt-id-traduiɣ, zemreɣ ad traduiɣ mot à mot, awal s wawal. Lemtul ilaq ad teqlebeḍ l'équivalent-is akken i t-qqaren Igniziyen. Mačči d afurbi, zemreɣ ad t-id-afeɣ, d acu ad yernu ad yi-tewweḍ, ad yernu ad yi-tewweḍ acḥal? Tis snat, acuɣer mazal ur d-rnuɣ ara, ur d-rniɣ ara lemtul-a akk i t-inzan usegzawal-ayi? Nekki asegzawal-ayi xedmeɣ-t-id i yigujilen. Zdat ad ibeddel, zdat ad d-rnuɣ ad ssaliɣ taqbaylit-nni taqurant, kabyle nucléaire akken s-iqqar yiwen, ad ssaliɣ taqbaylit akka yini, ur nettruḥ ara deg lhum n Geddat neɣ Meɛtub, taqbaylit akka cwiya, ad tt-nessali. Fac ur rẓiɣ ara aqerruy-iw, ayen ara t-id-tekker, ur rẓiɣ ara aqerruy-iw bac akken ad d-qelbeɣ lemtul akk llan, yella lkorpus n lemtul sɛiɣ, les expressions, nekk i ifernen, nekk i yettextiren ayen i isehlen, yerna tinna daɣen i tidet ayen i yisehlen i nekki. I wakken ad kkeɣ ɣef wawal ad wteɣ une heure, bac ad qelbeɣ akk les expressions, ad tt-id-rreɣ akken uqyem. Akken aql-aɣ ad tfehmeḍ, wiyini d inelmaden n tegnizit deg tmurt n ɛdayi, ur bɣiɣ ara ad sɣelṭeɣ. Ma nniɣ-as-d nekk ma xedmeɣ-d awal dinna, ur d-wwiɣ ara isegzawalen s wacu sexdameɣ deg tegnizit, sɛuɣ rebɛa n les dictionnaires ldin deg l'internet, sɛiɣ adictionnaire n Lkaɣeḍ Zzati, sɛuɣ des textes, ad qelbeɣ à 100% ad iliɣ sûr. Ma fkiɣ-d awal ad t-id-rreɣ tegnizit, ur d-yettas ara yiwen ad t-yini, semmeḥ-iyi kan, wacu akka neqqar deg tegnizit. Xerṣum lemtul, lemtul uɛren mliḥ. Ilaq ad tafeḍ l'équivalent-ines, akken ma ak-d-iniɣ, bon, kra yečča lmal iferḥ bab-is, kra ixeddem-it ufus-iw, kra yura-d unyir-iw. C'est des expressions, ça, zemreɣ ad tt-id-traduiɣ, ad tt-id-rreɣ mot à mot, awal s wawal, bac ad tafeḍ l'équivalent-ines, d ayini, c'est un fait culturel daɣen deg tegnizit. Nekki mačči d agnizi, mačči d amarikani, ssneɣ tagnizit, ssneɣ la culture cwiya, mais akked l'ultra, nekkni d Leqbayel, tesɛiḍ des expressions, ḥaca keččini, ḥaca Leqbayel i tt-issnen. Zeɛma yella rriɣ-d f usteqsi-nni amenzu a Naṣer. Acuɣer ur d-rniɣ ara, acuɣer ur d-rniɣ ara aṭas n lemtul akkit? Non, mais ayen i d-nesla dagi, yella wayen d-teqqareḍ akkagi. D acu, win ara yellemden awal n trumit, awal anyir. Friend. Tefkiḍ anyir, anyir-nni ilaq ad s-d-ternuḍ lemtel neɣ tafyirt neɣ amek, ideg amek ara sxedmeɣ awal-agi ɣef tanyirt. Ur zmireɣ ad sxedmeɣ akken, mačči ur newwiḍ ara ɣer tsuqelt lemtel ɣer lemtel. Akka, inzi s inzi. Akka, ma nniɣ-ak-d awal aɣ, s teqbaylit tenniḍ belli aɣ d acu-t, atan, ma nniɣ-ak-d c'est acheter s trumit, ad sfehmeɣ amek ilaq ad d-nesɣer. Mačči d, ay d-fkiɣ acu amek i t-ssexdamen medden. Mačči d ayen nniḍen. Akka. Ah, ok. Yettɛawan akken ad nefhem. Ah, ok, ok. D amedya. D amedya. Annect-nni yella, a Naṣer, ur ẓriɣ ara peut-être ma yella ur d-tefham ara akken i ilaq izgelli-nni. Akken, wayi tura teddreḍ-d aɣ, xedmeɣ-d aɣ, ha? Xedmeɣ-d aɣ. Nekki d acu d-rriɣ, rriɣ-ak-d tinzan, lemtul, waḥed les expressions. Uma imedyaten llan, d ayen d-nniɣ nekki, bac ur d-mgarad usegzawal-ayi-inu d isegzawalen i yellan deg l'internet, wiyaḍ, nekkini, ilaq ad yili, ma txedmeḍ awal, ilaq ad yili umedya, akken ma yili buy, aɣ, yuɣ axxam, he bought a house, ilaq ad t-id-sxedmeɣ. Nekk bɣiɣ ad ruḥeɣ ad rnuɣ zdat, ilaq ad rnuɣ des expressions, akken ma yettaɣ yeznuzu, neɣ lemtul mazal, lemtul, nniɣ-ak yuɛren cwiya. Uma ayen i d-tenniḍ, yella, sexdameɣ-d imedyaten. Sexdameɣ-d imedyaten kul awal. Alamma d ayen, ẓriɣ ara nniɣ-ak llan kra wawalen, Ccɣel banen, ma ur nessexdam ara imedyaten. Aseqsi-inek wis sin f le corpus DALL-E, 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 akken i qqaren, yeɣli deg le domaine public, hein. Donc, c'est pour ça, tzemrem, yella deg l'internet, tzemrem ad t-télécharger, il est dans le domaine public tura. Nezmer, ilaq un programme informatique ahin, bɣiɣ ad t-rnuɣ, bdiɣ mi zedmeɣ-d DALL-E, netta scanning, bɣiɣ ad kecmeɣ les détails techniques, parce que c'est technique, qqaren-as OCR, ouais. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yuɣal le programme-is amek ara, ur s-d-ufiɣ ara amek ara t-rreɣ, ad t-skecmeɣ akka yini, ad t-id-rreɣ, izmer yiwen ad iruḥ ɣer dayini, ɣer usegzawal-ayi, ad yaf tagnizit taqbaylit, taqbaylit tagnizit, izmer ad yaf daɣen DALL-E. Ad yaf DALL-E, ad isekcem awal, ad d-iffeɣ deg DALL-E, akken i yella. I tura DALL-E akken i yella tura d taktubt, am akken netta d adlis deg l'internet, ad tdewwireḍ les pages. Ulac, aql-aɣ nɛedda i tallit-nni n les pages tura. Ma yella d tin électronique, asegzawal électronique, ad tafeḍ la page ad tberren sufella l'ordinateur, non. Ilaq akka, ilaq ad yili dynamique. Ilaq nekk bɣiɣ ad ssawḍeɣ tura anida ad ddmeɣ DALL-E, ad skecmeɣ awal, ay d-issufeɣ l'entrée-nni, tawwurt-nni deg DALL-E. D acu, ur s-zmireɣ ara, c'est-à-dire que mes connaissances techniques deg domaine n l'OCR, xuṣṣeɣ. Ilaq yiwen nniḍen i yessnen ad d-ifk afus, ubeɛd tayini, la plateforme-ayi, taqaɛet-ayini, la ak-d-teldi. Win i d-iwwḍen yesɛa asegzawal, yezmer ad d-fkeɣ lkod ad t-id-irnu. Ḥeddadu, Ḥeddadu, tura i s-d ttadreɣ-d Kamal, sxedmeɣ Ḥeddadu, Muḥend Akli Ḥeddadu, wayini c'est DALL-E en miniature, hein. C'est DALL-E. Ad teṭṭiḍ akka awal, même ula d imedyaten d DALL-E i d-yettaddam. Donc ulac, ur mgaraden ara aṭas netta d DALL-E. Ur ẓriɣ ara, Naṣer, ma rriɣ-d akk iseqsiyen-ik, neɣ mazal yiwen, ttuɣ yiwen. Ala, nekk i d-yettunefk. Aseqsi yeɛnan tisefsayin n tira, les polices de caractère. Ouais. Imi d-tefkiḍ tigad deg ulahmis d usmerni-inek, kan txedmeḍ, ayɣer ur d-nessexdam ara tigad yellan di Unicode? Netta tuget n lɣaci xeddmen akk, ssexdamen akk Unicode, d astandard, ma c'est une standardisation. Lɛiwaḍ ad truḥeḍ ad tneqbeḍ akka tiqfilin akk merra, akken ara yizhi. Xaṭer nekkini xedmeɣ, uriɣ s tefsa-inu, ur d-ffiɣen ara wawalen. Bṣaḥ ma d awal n teglizit, yeffeɣ-iyi-d wawal-nni mi ttnadiɣ akken. Donc, nudaɣ aman, ur ufiɣ ara. Awal aman. Deg wacu, daya? Daya. Awal. Hada. Tura neɣ safi, acḥal, parce que llan tura, kul ass rnuɣ-d awal-nni, izmer ass ad tqelbeḍ awal ulac-it, azekka ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ad yili. Nɛeddi kan akka, d amedya kan akka. Xaṭer ẓriɣ belli ugur-agi n tefsay yewɛer aṭas. Llan lɣaci ur ssinen ara, neɣ ur zmiren ara, neɣ ur bɣin ara ad t-sersen, ad t-id-zedmen akken ad arun yis. Yella ugur, anda ara qelbeɣ ɣa, anda ara afeɣ ẓa, anda ara afeɣ kada. Ilaq ciṭuḥ n ccɣel akkagi, n lɛebd, ad yefk ciṭuḥ n leɛtab i yiman-is, akken ad yaf allal-nni s wacu ara yaru. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Naṣer. Tura, juste ad d-rreɣ ayen f unasiw acu. Tura, ayen taqbaylit, ay d-nniɣ lukan ad truḥ tessexdam yiwen amyag, amyag.com. Deg wiyaḍ akk ttawiɣ nekki, teqqel c'est un standard, ma truḥ les sites akk ssexdamen akk anasiw uhlis, un clavier virtuel, ilaq ad yili. Par exemple, aru. Non, ulac, ẓriɣ ara ma yella ulac différent n clavier virtuel-nni. Yella yettili ssexdamen akk clavier virtuel-nni. L'Unicode, l'UTF-8, qqaren, c'est ça, l'UTF-8, c'est un code, hein, qui, XML-nni, XML, fichier XML-inu, tca, par exemple, c'est le code UTF-8 i txeddmeɣ. Mais d ayeni, ilaq ad d-iffeɣ tca akka-ya. Ẓriɣ ma yella fehmeɣ-d aseqsi-nnek. Rǧu ad steqsiɣ, mačči ad gneɣ dayi. Akka. Akka ɣur-i asteqsi, d asteqsi ciṭuḥ akka kan. Di ddunit, tura yelha, tura ma nebda s lkaɣeḍ, tura bu. Akka, kra acu ara ten-steqsiɣ. Akka, acḥal xḍa-yas? Acḥal? Iwakken? Ya. Ih, tura leqdic i yellan tura zik nxeddem-it deg lkaɣeḍ, tura d asegzawal, neɣ d idlisen yellan akkit, tura ɣer uselkim yelha daɣen, ad yekcem akkit ɣer teknulujit-agi. D acu kan uqbel annect-a, yella lebɣi, xaṭer ma yella yiwen ur iḥemmel ara idles-is, tutlayt-is, taqbaylit-nneɣ, ur nettaweḍ la ɣer lkaɣeḍ, la ɣer uselkim, la ɣer wayen nniḍen. Asteqsi-inu a Ɛumar, kiki, d tagnit i teɣriḍ deg lycée, deg tesnawit, deg tesdawit, tekfiḍ leqraya-inek, amek i k-d-tusa tekti? Terriḍ akk iwellihen akk i tagnit-in akk i terriḍ-id ar teqbaylit. Xemmem. Deg uxemmem, amek i k-d-tusa tekti ad txedmeḍ asegzawal-aya, qbel asegzawal-aya kan? Aṭas i nettqeṣṣir akk ɣef teqbaylit, ama d tajerrumt, ɣef wawalen ansi d-kkan, amek i k-d-tusa tekti? Tekcem ar leqdic-agi ussnan, tagnit i terriḍ d taqbaylit. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Lɛid. Tura, nekki, akken d-yenna Lɛid, ɣriɣ tasnilest, la linguistique anglaise, deg tesdawit. Nekk d taqbaylit i yi-wwin ar tesnilest. Mačči d tasnilest i yi-wwin ar teqbaylit. C'est-à-dire, s tidet, deg zik ttḥibbiɣ, sɛiɣ deg uxxam tura des cahiers, akka-yini, wawalen akka-yini n teqbaylit i d-ṭṭfeɣ ɣer jidda, yemma, baba, ad d-yini awal ur ssineɣ ara, ad t-ketbeɣ. Deg zik kettbeɣ akkenni, sɛiɣ akka des cahiers i yellan. Kra uriɣ-ten yakan ɣer dayini, c'est-à-dire je les ai transcrits. Donc, nekkini, c'est-à-dire, ttḥibbiɣ tameslayt, mačči kan taqbaylit, bon, d tayi taqbaylit d tameslayt-iw, d tayi heddreɣ. Cem ttḥibbiɣ timeslayin akk, xeddmeɣ leqdic f l'anglais. Zemreɣ ad xedmeɣ, ma s'intéresse, ma yeɛjeb-iyi kra deg taɛrabt, zemreɣ ad xedmeɣ taɛrabt. Ur sɛiɣ ara tinna ilaq d taqbaylit kan, neɣ. Donc, tura, la taqbaylit tura zik ttḥibbiɣ akka-yini awalen, les expressions, timucuha. Asmi ssawḍeɣ ẓriɣ tussna, tasnilest d acu yellan akkit, nniɣ-as zemreɣ ad xedmeɣ ɣef teqbaylit sérieusement, c'est-à-dire de manière scientifique. Imi d-wwḍeɣ ɣer da, ɣer Kanada, ufiɣ zemreɣ, yella wayen nniḍen i yifen tasnilest. Ma yella tessneḍ l'informatique, ad tesdikleḍ l'informatique, lwaḥid la linguistique, imi neqqar linguistique, traitement automatique du langage. Wayini, ça fait partie, cwiya, mais ça fait partie traitement automatique du langage. Nekk d annect-a akk i zi-s. Bɣiɣ ɛerḍeɣ, nniɣ-as ad ẓreɣ ma zemreɣ ad xedmeɣ kra, ad nmaẓ cwiya taqbaylit ɣer zdat, ad tt-id-nessufeɣ, xersum d asegzawal akka-yini, ad t-id-nessufeɣ deg lkaɣeḍ, ɣer winnat, ɣer ttawil n internet. Tis snat daɣen ad k-d-iniɣ, imi ad teɣreḍ akka-yini tura l'informatique, ccɣel, c'est un exercice, akka i yebda abrid amenzu, nniɣ-as ad ẓreɣ ma zemreɣ ad xedmeɣ wayini s lprogram JavaScript ma d-iffeɣ. Ufiɣ yeshel, nniɣ-as pourquoi pas, zemreɣ ad t-xedmeɣ. Atan yeffeɣ. Zi-s d asegzawal, zi-s ssneɣ nekkini amek, tura zemreɣ ad xedmeɣ ayen nniḍen, ad ɛeddiɣ ɣer wayen nniḍen, ẓriɣ amek i yettmagga usegzawal deg teqbaylit, une application web, zemreɣ ad ruḥeɣ ɣer wayen nniḍen, la traduction automatique, mais toujours deg teqbaylit, soit la langue neɣ tagnizit, neɣ tafransist, neɣ taɛrabt. Zeɛma ara ak-d-yesseqsi Lɛid. Tanemmirt. Aya kan. Azul fell-awen. Tanemmirt i leqdic-agi. Tga-d ccɣel meqqren. Faut faut pas la sous-estimer parce que c'est une base de données qui va servir à autre chose. Parce que l'ultime combat, actuellement, après l'officialisation dans le territoire maghrébin, enfin, l'Afrique du Nord, de la question amazigh, l'ultime combat, il va se faire sur Internet, sur les médias sociaux. Si on arrive à avoir des outils de traduction automatisée, c'est à ce moment-là qu'on va donner le pion à ces ennemis de tmaziɣt. Il faut aller vite. Parce que ssexdameɣ trop le site internet, l'application reverso.net. C'est un exemple vraiment qui, c'est une référence pour teqbaylit parce que quand je mets soit dictionnaire ou la traduction, je mets un texte en anglais par exemple, ou en français, ou un mot, des fois, dans l'espace lien, juste un mot, il va lier le mot, il va lier vers un texte déjà existant sur le web. Est-ce que c'est quelque chose que tu peux faire ? Genre, au lieu de créer des expressions et tout ça, juste uploader des textes déjà existants, soit des articles de journaux, des articles de bouquins et tout ça. Et le mot, il va être tout de suite lié à un texte qui va être souligné en bas comme un exemple. Au lieu d'écrire des expressions, des millions d'expressions dont vous parliez, il va être tout de suite lié. L'idéal, c'est de le faire en double, genre, en anglais et en kabyle, donc ça, c'est la traduction automatique. C'est ça ma question. Est-ce que c'est possible ? Merci. Tura asteqsi-inek, a Kamal, yesɛa azal, neɣ i d-nniɣ acuɣer tura mačči d nezmer ur nezmir ara, d asteqsi yelhan, c'est-à-dire wagi tura akken Reverso, ssexdameɣ daɣen-nni. Ishel maḍi ad t-nernu. Ilaq kan ad nernu la base de données, base de données-nni, aḍris, zemreɣ ad sneṭḍeɣ ayen-nni, la recherche-nni, ad souligner, neɣ ad t-id-xedmeɣ s uzeggaɣ, neɣ s uwraɣ, neɣ ayen k-iɛejben, ad d-iffeɣ tenfalit-nni, l'expression. D acu i d aproblème tura d ugur dayi? Ulac. Ulac, ilaq-iyi les textes, ilaq-iyi iḍrisen, ilaq-iyi ad d-jemɛeɣ tout un corpus. Tura d acu i yewwten taqbaylit, d annect-a, enfin. Yella wayen lɛali, yella wayen lɛali, ẓriɣ ma tettabaɛeḍ, ma teṭṭafareḍ Facebook, nekk ṭṭafareɣ isebtar, les pages i yettarun s teqbaylit. Wid i yettarun s teqbaylit, llan wiyaḍ, d ayen i yessefraḥen aṭas. Tura llan medden, zwaren-d widak i yeɣran, iselmaden, imedyazen, akka am Lɛid, llan akka wid i yettarun s teqbaylit deg Facebook. Tura llan ma ula d widak ur yeɣɣaren ara, widak ur yesɣarayen ara tamaziɣt, beddun kettben, ttarun s teqbaylit deg Facebook. Bon, axir ad t-id-yaru d GH, ur tewqiɛ ara. Mais nekki, par exemple, ma yella un programmeur, zemreɣ d GH-nni ad s-t-rreɣ dɣa. Mačči d ugur wagi. Yella, d acu, ilaq yiwen, amek i s-qqaren akken, ad d-megreḍ akkit, ad d-megreḍ akkit ayen i d-uran deg Facebook, ad d-megreḍ akk ayen i d-uran, ad terreḍ deg yiwen, une base de données. Yeshel, yeshel, d acu, awi-t-id, awi-d texte-nni, awi-d corpus. C'est la deuxième question. Tt-id-nniɣ ara parce que teqqen ɣer tmezwarut. Vu que c'est un travail vraiment colossal, hein, ça nécessite de l'argent, du temps et des efforts. Ouais. Alors, d acu i ilaqen pour faire vite ? C'est ça la question. Comment faire pour aller vite ? Parce qu'il y a une urgence. Moi, peut-être ma vision à moi, pour donner le pion à ces ennemis-là, parce que quand tu veux traduire du français en anglais, c'est facile. Il y a un site. Et puis, tu cherches pas à savoir qui a écrit. Les gens, ils traduisent, il n'y a pas de problème. Taqbaylit, c'est la même chose. Taqbaylit, il y a quelqu'un du ministère, quelqu'un de l'administration qui ne connaît pas tamaziɣt et tout ça, hein. Il ne va pas chercher une personne pour le traduire, pour lui écrire. Il va prendre un texte, clique, en un clic, et là, son texte en face est traduit, il va juste la, on avance beaucoup, on impose taqbaylit comme tamaziɣt. C'est ma vision. Voilà, taqbaylit tamaziɣt. Et nous avons le pouvoir du nombre, parce que c'est nous qui produisons, c'est nous qui sommes sur le terrain. Donc, d nekkni, taqbaylit d tamaziɣt. Win yebɣan ad yini, ad iṣer tutlayt-is anda nniḍen, yernu-as-d ciṭuḥ, iḥseb-itt d agla-s, pas de problème. Mais ça veut dire, d acu i ɣ-ilaqen, amek i nezmer ad k-nɛiwen, i wakken, pour faire vite. C'est tout. Ad d-rnuɣ f wawal-ik, a Kamal, llan, yeqqel c'est un besoin tura. Nekk ttabaɛeɣ, ẓerreɣ deg Facebook, acḥal akka, amek i s-qqaren assurance s tagi-nneɣ, s teqbaylit, amek i s-qqaren l'économie, des exemples, mais acḥal, tettabaɛeḍ kra isebtar akken Facebook, il y a un besoin réel deg tmurt, llan kra bɣan ad ẓren, ad xedmen soit c'est des affiches, neɣ ad xedmen de l'administration, ad rren teqbaylit, uḥwaǧen awalen, wanida Facebook, seqsayen. Tura, aɛiwen, win i yebɣan, akken d-nniɣ isebdina, iban, win i izemren. Tura, aḥric-ayi n winat i yeɛnan aliktrunan, i demande cwiya, cwiṭuḥ kan akken n tmusni, ulac yeɛni, mačči d 60 ḥizb akken i qqaren. Cwiṭuḥ kan akka yili, ssint yiwen amek ara k-ttaru, amek ara lfurma, c'est-à-dire, la tettuḍ le Word, ulac Word, d ayen Windows, donc d ayen nniḍen, c'est des éditeurs de texte et tout. Ilaq daɣen un travail de pédagogie, hein. Ilaq yiwen ad d-isefhem, akka peut-être ad yezmer lḥal d timlilit nniḍen, ad nesken amek, ɣas yiwen d abujad, amateur, izmer ad d-iniɣ ad d-ggalleɣ ad llan widak i yesɛan deg uxxam-nsen tura, tikaṣiṭin n jidda-tsen neɣ n yemma-tsen, ad tafeḍ waḥed n ssaɛa s neswiɛ, la transcription, win akk i d corpus. Zemren ad arun. Ilaq ad sen-d-isken yiwen kan amek, les moyens, ilaq un éditeur de texte d aya. Ad tissineḍ amek ara taruḍ tamaziɣt, ad taruḍ, d aya i yellan. Umbeɛd, d acu i d-yeggran? Yeggra-d anida, akka ma tura wayagi Facebook, ayen i programme akken i wen-d-nniɣ, d aya. Truḥem, win atan, udreɣ-d, win atan, Muḥend Ubelqasem. Wayini, ataya Muḥend Ubelqasem d wayen ixeddem netta, Kabyle NLP, ayini, Natural Language Processing. Zemreɣ ad ttekkiɣ zi tura nekkini, azekka zemreɣ ad t-ɛawneɣ, ad s-d-xedmeɣ leḥwayeǧ dayi, yeshel. Ilaq ciṭuḥ akka yili, asileɣ, une formation, amek i s-qqaren, un tutoriel, akka, ilaq cwiya, ilaq, s k-d-iniɣ, win ur yessinen ara, ad s-d-yettbin d adrar, ad s-d-sekneɣ kan akka snat tlata leḥwayeǧ, ad s-d-yettbin yeshel. Ruḥ. Anwa? Anwa ad isteqsi? Nekkini ad d-rnuɣ kan deg wawal-ik. Ihi, anwa i ilaq ad nɛiwen? D keččini neɣ d Muḥend Ubelqasem? Xaṭi, jay tura andi nekki, llan wid ixeddmen asideg, la localisation. La localisation xṭiɣ. D ayen ilaq ad tɛeddiḍ anda i tzemreḍ, anda ur tezmireḍ ara. Tfehmeḍ? Yiwen tura ma yella izmer ad d-irnu un traitement automatique du langage, l'étiquetage morphosyntaxique. Ad ixdem dinna. Nekk xeddmeɣ asegzawal, la lexicographie, yiwen izmer, par exemple, ad d-irnu asegzawal n teqbaylit taṛumit neɣ taqbaylit taɛrabt, ad iruḥ ɣer din, ad d-irnu, ulac, c'est-à-dire ma terriḍ-d, tisqaḍ akkenni, c'est-à-dire ma terriḍ-d soit d ayen, la lexicographie taseknawalt, neɣ traitement automatique du langage, tedda, teqbaylit i d-ternuḍ. Asteqsi nniḍen, axaṭer Muḥend Belqasem, yal tikkelt yettaf-d yiwen n wugur. Ugur d lkorpus, yegguma ad yaf lḥal i s-ilaqen i wakken ad yessiweḍ ad yenṭrini les algorithmes-ines. Ouais. Ṣafi, i nekkni acu i ilaq ad t-nexdem? Ilaq lkorpus, ilaq lkorpus. Ass-a-yi, ma yella win, amek i s-qqaren akkenni, d take away, akken qqaren s teglizit, ma yella tella tɣawsa ara d-tawi deg uqerruy-inu ass-a-yi, win i izemren ad d-yernu un corpus ɣef teqbaylit, ur ttraǧu ara akk. Ttraǧu ara akk, ruḥ ass-a, aweḍ ɣer dictionnaire, aweḍ ɣer uselkim, ldi aselkim, commencer à taper. Wid i yesɛan takaṣiṭ n zik-nni, wid i yesɛan, ɣas akka kan deg tektiwin, ilaq ad tt-nerr s aliktṛunant, ilaq ad tili la présence n tmaziɣt deg Facebook, ur d-ikeffi ara, ur d-ikeffi ara Facebook. Yerna ilaq ad tesɛuḍ lderwa, nekk tura ma bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣur-k, ad k-d-iniɣ ad kupiɣ akk ayen i tketbeḍ, ilaq ad yi-tefkeḍ l'autorisation ad ruḥeɣ ɣer Facebook-nni-inek, ad kupiɣ akk ayen i tketbeḍ s teqbaylit. Keččini tzemreḍ ad yi-teǧǧeḍ ad kupiɣ, i wayeḍ ur yessin ara, ur yettaǧǧa ara. Donc, yella wanect-a daɣen. Yella le site-nni ayamul.com, est-ce que c'est Yella Ayamul, tessexdam ara aṭas, yella. Yella, yella. Ah, ɛemṛet-as-d. Wa isteqsi, tfeḍḍel. Llan kra isteqsiyen, neɣ? Acḥal ssaɛa tura? Iwa, waqila ɣer tegrit. Ad wen-nini tanemmirt i d-yusan, sidi, tanemmirt i yelli-nneɣ, i Ɛumar. Tanemmirt i Lmehdi. Atmaten n ttawilat akked wid yusan, Ḥasan i ɣ-d-yeǧǧan axxam-agi n temlilit-agi. Akka, taggara, wayyur i d-iteddun daɣen nesɛa inebgi, ad wen-nefk lexbar, ad wen-nefk isalli akka ɣer zdat, ad t-id-neqqim di Facebook. Tanemmirt-nwen.